Nos tin e Phoenix Link y nos tin e NFL Triple Score. E dos machine aki cu a yega recien kinan na The St. Regis Casino ta weganan hopi nobo cu features nan nobo. Mane hopi hende por conoce e wega di Dragon Link, cu ta e wega, e slot machine mas hunga na mundo, y tambe Lightning Link. E Phoenix Link nan ta e next generation, dus e version mas nobo, unda cu tin features nan nobo den dje, cu ta hopi atractivo pa e hungador. Tambe nos tin e Triple Score, cu ta un wega mas innovativo mes, unda cu e hungador por kies su team di American Football of NFL y hunga den e tema di e wega ey. E ta cuminsa na un bet di 50 cent por hunga den e denomination di 1 cent. Esey ta eigenlijk loke mayoria hende ta hunga. E ta un budget toch cu ta keda leuk, bo por gana, perde y bo ta den wega pa e progresivo cu a cuminsa, mas bo por wak na 10 mil dollar. E ta un tema di NFL, dus manera bo cambia bo team, e team cu abo gusta, e full e wega ta cambia. Dus eigenlijk bo ta hungando manera bisa cu bo team. Y esey ta algo atractivo pa e hungador, no? Pasobra bo ta immerse bo mes den dje, bo ta bay mas den experiencia cu e machine. Mi ta invita henter pueblo di Aruba pa pasa The Casino at the St. Regis Aruba, pasa hunga e Phoenix Link, pasa hunga e NFL Triple Score y wak tambe un di otro machine cu nos tin kinan. Nos tin un seleccion di mas cu 100 slot machine. Mi ta invita tur hende.